Gremionan komersial i sindikal tambe tabata presente awe pa sigui diskurso di gobernador di serka. Di e forma ei nan ta entre e proménan pa skucha e plannan di gobièrnu pa e aña parlamentario nos dilanti. Nan ta sinti ku gobièrnu ta tardando pa anunsiá e medidanan pa kaba provokando un insertidumbre innesesario den nos ekonomia. Esunnan ku ta representá komersio i trahadornan den komunidat ta skucha e diskurso awe ku masha atenshon, ounke ku nan por sinti, obviamente, ku e sala di parlamento awe tabata hopi bou tenshon. Aña pasá mes kaminda ku e oposishon ku koalishon ta sinta huntu. Awe bo ripará ku kada un ta sinta kompletamente apart manera ku ta un reunion normal tini. Esei bo sinti mesora. Bo wak tambe ku e frakshon di avp ta kompletamente na pretu bistí. Bo sa kon mi ke men? Esei tambe a hala un atenshon mesora. Mi ta kere ku intenshonalmente e diskurso Gobernador interino a opta pa no bai den profundo. Mi ta kere si el a touch e tema ku nos no por sera nos wowo pa mirando e situashon finansiero, pero mi ta kere ku kisas hopi hende a la kere ku e ta bai mas den den profundo. Mi ta kere ku kisas e mes a bisa bo sigui kiko ta e balor agregá pa nos sigui diskutí riba esaki. Si ta un kandela pakiko sigui tira tira kandela tira Gasolina riba djente. Esei mi ta kere ku e diskurso bai hopi, pero si el a bisa tene konsegui ku mester tene kuenta ku nos leinan, mester tene kuenta e tarea di kada parlamentario ku tin pa hasi, anto i na final di dia ban traha pa bienestar di nos pais. Mi ta kere ku esei a demostrá ku mi ta kere ku e no a bini pa hasi e tenshon mas grandi, pero simplemente el a bisa e konan ku e mester bisa, tene kuenta ku nan, pero na un manera hopi suave, pero si e mensahe pasa. Pa awor, ta cuestion di warda riba locual CFT y Hulanda lo conclui di e situacion financiero di gobierno. E ora lo tin pa dicidi ki direccion lo bay cu e acusacionnan pa cu AZV, Serlimar, BBO y asina por sigui menciona e lista. Esaki ta topiconan cu nos tin añas papiando riba nan. En berdad, tin un discrepancia entre sector priva cu sector publico, esaki nos ora haci gelijk. Mi ta kere cu y loke ATIA boga p'e hopi aña ta pa bin algo structural. Mi ta kere yega mañan haci corte ta trece mas problema cu e ta soluciona. Dus, gobierno mester un plan structural, bay bek na su kerntaakanalyse, wak kico ta e rol di gobierno, unda gobierno mester ta, kico servicio e tin cu duna na pais y na e pagadornan di belasting. Y yega na esey y bin cu un plan cu durante un periodo di un aña, dos aña, tres aña, cinco aña, esaki por worde haci y mester kere reinventa su mes cada bes asina tambe. Pasobra gobierno ta algo statico, e ta algo fluently, y bo mester kere haci cambionan, si no bo no por sobrevivi. Y manera bo mester sa, economia mundial no ta na su miho momento. E kere ki nan Aruba tambe bo ta wak ser reflehá, pero hasiendo e kambionan aki bo ta trese konfiansa, no solamente na na instansianan finansiero òf na sa na reino, pero tambe na e sa pagadó di belasting, siudadano i na komersio, unda ku bo ta bezig seriamente ta tumando bo sa medida, no medida pero e e e akshonnan nesesario pa tin un budget balansá i ta sirbi bo pueblo komo debe ser tambe. Ku gobièrnu ta kla pa baha su gastunan i subi su entradanan ta un bon paso, pero Kámara di Komèrsio ta konvensí ku e plannan ku gobièrnu tin te ku awor no ta sufisiente. E akshonnan ku gobièrnu ke tuma por ta pa nos no ta no ta sufisiente. Mi tin ku tin ku yega un momento ku nos tin ku sinta, dialogá, habrí, sinsero, franko riba finanzas públiko di pais Aruba. Anto mi ta kere e momento pa hasi esei. Klaro, ta wardando riba rapòrt di CFT, mi komprendé esei, pero den momento pa wak kiko ta bai pasa ku finansas públiko. So, insertidumbre awor akinanan eifó ta esun ku ta stankando e ekonomia. Anto mi ta kere mas lihé nos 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 sali for e pase akinan, nos sa ku kos ta fregá, tin un tuma medida, pero mas lihé bo sa kiko e medidanan ta, ta mas lihé bo sali afó for e insertidumbre akinanan. Ami ta Patrick Paskel pa ATV, Canal 15. Esaki tabata e promé apertura di aña parlamentario di e konstelashon nobo di gobièrnu, manera nos por kòrda aña pasá ainda a habri aña parlamentario den pleno kampaña pa elekshon. Bisando esaki pa vários parlamentario i vários minister, esaki ta pa promé bes ku nan ta sinta eiden pa e reunion solemne aki.